Saya percaya bahwa penguasaan bahasa Inggris di kalangan masyarakat Indonesia memang masih perlu ditingkatkan. Dengan kemajuan teknologi dan globalisasi, kemampuan berbahasa Inggris sangat penting. Mari kita tingkatkan kemampuan berbahasa Inggris kita bersama-sama melalui belajar secara konsisten dan terus-menerus. Jangan takut untuk mencoba, karena dengan usaha dan kesabaran, kita pasti bisa menguasai bahasa Inggris dengan baik. Ayo, mulai dari sekarang!